Belun ouvintes, rona-na'in Rádiu Nasionál no haree-na'in GMN mak hadomi iha Kristu. Iha ita-nia reflesaun ba loron ohin nian, ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu ita reflete hamutuk kona-ba orasaun fó resposta ba ita-nia sofrimentu sira. Konseitu ida ne'ebé mak ita bele dehan katak iha ema kristaun sira-nia an mak nu'udar sarani, nu'udar kristaun, ita la sees hosi obstákulu ka hosi sofrimentu sira. Ida-ne'e ema hotu-hotu kuaze rekoñese. Kristaun sira fiar katak sofrimentu nunka mais dook hosi ita-nia an. Ita fiar katak ita moris iha sirkulasaun da vida ne'ebé mak halo ita sempre hasoru malu ho haksolok, alegria, kontente. Iha parte ida ita mós hasoru malu ho kondisaun tristeza, sofre, moras no terus. Situasaun rua ida-ne'e lori ita ba iha fundamentu fé ida ne'ebé mak katak iha Maromak de'it mak ita bele hetan solok ida ne'ebé mak perfeitu, ka solok ida ne'ebé mak eternu liu. Kondisaun rua ne'ebé mak ita sempre esperiénsia iha ita-nia moris loron-loron, hatudu mós ita-nia limitasaun nu'udar ema iha mundu ida-ne'e. Ita haree ba esperiénsia hosi Jesus nia apóstolu sira, no mós dixípulu sira. Ita haree iha evanjellu sira, ita haree mós iha Novu Testamentu. Ida ne'ebé haktuir katak apóstolu sira iha sira-nia misaun ba haklaken Maromak nia liafuan di'ak ba fatin hotu-hotu, sira hasoru dezafiu. Dala ruma mós sira dezanima. Dala ruma mós sira sofre. Tanba ema la simu sira, ema barak rejeita sira, to'o ema kastigu sira, balu to'o sai mártir, tan de'it Jesus nia liafuan di'ak ida-ne'e. Maibé iha kondisaun ida-ne'e halo apóstolu sira no dixípulu sira fiél liután no brani liután hodi bá haklaken Maromak nia evanjellu iha fatin hotu-hotu. Ita ko'alia kona-ba sofrimentu, ita ko'alia kona-ba terus no obstákulu. Kondisaun ida-ne'e atu purifika ita-nia fidelidade. Situasaun esperiénsia ida-ne'e atu fó provas ba ita-nia fiar ba Maromak. Ita bele aprende hosi teste ne'ebé mak ema halo ba osan-mean. Atu provas kualidade hosi osan-mean ida, ema koko ho ahi ne'ebé mak lakan ho temperatura maka'as. Ho ida-ne'e de'it mak ita bele sukat kualidade hosi fatuk mean ka osan-mean ida nian. Nune'e mós ita ko'alia kona-ba realidade moris no fé kristaun ninian. Tanba ne'e mak nu'udar sarani ka nu'udar kristaun, wainhira ita tau ita-nia konfiansa, wainhira ita tau laran metin ba de'it Maromak, ita-nia fé sei fó resposta ba ita-nia sofrimentu sira. Tanba sofrimentu sira ne'ebé mak ita hasoru sai dalan ka maneira ida ne'ebé mak Maromak tau iha ita-nia esperiénsia moris atu sukat ita-nia fidelidade, atu sukat ita-nia kualidade fiar ba Maromak. Ita labele nega iha ita-nia esperiénsia moris katak ema barak lakon sira-nia fiar ba Maromak tan la tahan, la fiél, wainhira hasoru dezafiu, hasoru obstákulu iha ninia moris. Ema barak problema sira ne'ebé sira hasoru halo sira dezanima, halo sira lakon sira-nia fiar ba Maromak, to'o sira nega ba Maromak iha sira-nia moris tomak. Kondisaun ida-ne'e sira ne'ebé mak fiar la metin sempre hasoru. Maibé iha momentu kmanek ida-ne'e, liuhusi reflesaun ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu nu'udar kristaun, ita tenke fiél, ita tenke laran metin iha ita-nia sofrimentu, iha ita-nia terus sira. Tanba iha ita-nia sofrimentu sira ne'ebé ita hasoru, Maromak promete mai ita resposta. Maromak promete mai ita kbiit, Maromak promete mai ita ksolok ne'ebé mak perfeitu liu, wainhira ita fiar katak Maromak sempre hamutuk ho ita. Iha 1 Korintu, kapítulu 10, versíkulu 13. Iha ne'ebá ko'alia kona-ba prosesu ne'ebé mak ema ida simu wainhira tama iha esperiénsia moris loron-loron nian. São Paulo akresenta mai ita katak atu sai kristaun ida ne'ebé mak auténtiku, ita tenke metin hasoru problema mundu ninian. Hasoru realidade obstákulu ne'ebé mak mundu oferese mai ita. Wainhira ita laran metin, ita fiél ba Maromak, iha ne'ebá Maromak hasulin ksolok ida ne'ebé mak sei labele sukat, ho ksolok ida ne'ebé mak mundu promete mai ita. Ksolok ida ne'ebé Maromak fó, ksolok ida ne'ebé mak la'ós halo ita kontente, alegre de'it iha mundu ohin loron nian, maibé ksolok ida ne'ebé mak bele lori mós ita ba iha perfeisaun da vida Maromak ninian. Tan ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Mundu ohin loron nian, ho ninia nesesidade, ho ninia preokupasaun, ho ninia ezijénsia, dala barak mós dezafia ita-nia fiar. Dala barak mós provas ita-nia fiar. Ita haree iha ita-nia realidade moris, ita-nia viziñu, ita-nia sosiedade sira, ou ita-nia família rasik, no ita an rasik mós dala ruma tama iha kondisaun ida-ne'e. Nesesidade, preokupasaun moris mundu ne'e nian, halo ita haluhan atu agradese ba Maromak. Halo ita haluhan atu harohan, atu fila ba Maromak. Halo ita la iha tempu atu fó espasu ba Maromak iha ita-nia an, iha ita-nia fuan. Ita preokupa naresin ho preokupasaun mundu ne'e ninian, halo ita lakon ita-nia fiar iha ita-nia moris tomak. Ema barak lakon sira-nia fiar tanba realidade ezije sira. Ezijénsia mundu ninian halo sira nega prezensa Maromak iha sira-nia fuan. Mai ita ne'ebé mak nu'udar sarani, mai ita sira ne'ebé mak sei tau konfiansa iha Maromak, mai ita aprende hosi apóstolu sira. Iha sira-nia limitasaun, iha sira-nia sofrimentu, iha dezafiu sira ne'ebé mak sira hasoru, sira la dezanima. Tanba sira fiar katak Jesus ne'ebé mak sira tau konfiansa no sira laran metin ba, Jesus ida-ne'e sempre hamutuk ho sira. Jesus ida-ne'e sempre akompaña sira iha sira-nia difikuldade sira. Jesus sempre fó resposta ida ne'ebé mak di'ak no loos wainhira sira hasoru sofrimentu moris mundu ne'e nian. Maluk doben sira mak ha'u hadomi Kristu. Ita ida-idak moris ho ita ida-idak nia esperiénsia. Ita ida-idak moris ho ita ida-idak nia kondisaun. Kondisaun sira ne'ebé mak ita hasoru, esperiénsia sira ne'ebé mak ita hasoru, labele halo ita lakon esperansa ba Maromak. Kondisaun ka realidade sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris, labele halo ita halai sees hosi ita-nia fiar. Labele halo ita rejeita Maromak nia prezensa iha ita-nia moris. Ita reflete didi'ak iha ita-nia moris loron nian, buat di'ak barak mak ita simu. Grasa oioin ne'ebé mak Maromak manifesta mai ita. Bensaun oioin ne'ebé mak Maromak fó mai ita. Ita-nia moris, ita-nia saudavel, ita-nia alegria, buat hotu-hotu ne'ebé mak ita hetan iha mundu ne'e gratuita. Maromak oferese mai ita ho gratuita. Tan ne'e ita tenke agradese ho buat hotu-hotu. Ho agradese mak ita rekoñese katak Maromak sempre hamutuk ho ita. Iha sentimentu fuan ne'ebé mak hakarak agradese ba moris ida-ne'e, ne'e fuan ida ne'ebé mak tau konfiansa tomak iha Maromak. Tan ne'e belun doben sira, iha ita-nia kondisaun sira hotu, Maromak promete grasa no bensaun mai ita. Iha kondisaun sofrimentu sira hotu, Maromak hamutuk ho ita. Maromak nunka husik ita la'o mesak. Maromak nunka abandona ita. Maromak sempre eziste iha ita-nia fuan. Maromak sempre hamutuk ho ita, wainhira ita harohan, wainhira ita laran metin iha Nia. Tanba Jesus rasik dehan, buka bá, ó sei hetan, dere bá, odamatan sei nakloke ba ó, husu bá, Na'i sei fó ba ó. Tanba Maromak laran-luak, Maromak domin-na'in, Maromak hakarak ita mós hetan ninia bensaun ida-ne'e, atu ita bele laran-luak, ita bele domin-na'in, hanesan ita-nia Aman iha lalehan.